E mo ese ani me o sa mo me fanga malu. Ya la. Mr. Fangpau. Fale fongo e ama kai le kakalo ai ka ape mai ua u moko Ulo ngalo nguku male afi a se fai a ku pesi a kasi se kau kuanga samo ko kai so ia le fe ai ngai o lo sila mi o le lalo langi Wale ai se me ai lilo wa masaule a u per ka fai langi Se ai Samoa o le ala lea o lo unimika a ua kausu e o kalangonga pe a ailoa lava o ika o se konga pe a whaalongo a kua masoa ko la fonga o kou e au mai ai whaaka ika inga pe a mako se e aku mau unga ko finga ai ngai loa o au foi nesi fai pule na koka ngai loa ai ese masawa kula ai kupe o e au mai ai fa aka ika inga I'm sorry be ama ko se aku mau nga kofinga o ai ngai loa nei lo po au nesi fai pule Kau kanga ilo ai ai e masaula I kiki aku la ai kupe Kau kanga ilo ai ai e masaula I kiki aku la ai kupe Tala whai mamadu le tunu ma whai ora mafuta mai re nei tu la whiawhi o le tatu nei Port Kalame. Ia ora nei wa tatu whata CFO ma se tasi walo le tunu ia le sasunga ia David Fanene. Ia walawi loa fo I ana pese o whautuanga I le toa tele o tangata Samoa. Ia David, ia wa mafuta mai le tunu, ia wa whaafonga fo I fia whaalongolongo fo I lo siu fonga. Ia ai mai se fo le netu la whiawhi mo lau sunga. Whaafutai lava mo le whaavano ino le netemi. Ia. Ia la tu le lava no le nai tu o le lau lau, ia o le afosi na upu te tala iri tapu kalame le netu la whiawhi. Ia na se e atu le I vaenga tu sai mo le whaatulanga ina. O le tātou nei Port Kalame, ia, lau sunga, ia, o lo taimi nei. Ia, malova tai lau sunga. Ia e momona hatalu fatu le malo Samoa. Fia lava se tafa la langi maua mai nei ala leo pol nivo ia la ati. Ia e fatalu fatu le suafa man malo I superiso. Loutou pa ia, ma loutou malu. Ia I tupu foi mai ia la tunu. Ia na taita. Ia ma se foi le. Lau sunga o le whatonuina le nei talanoanga. Ia ma se foi le pulenga le ala leo. Ia whatalo whatu I oro. I lau sunga ma se foi le pai o pulenga. Ia whatalo whatu foi woma ainga. Ia o mwhai ona mai moa ma. Ma ua nei ala leo mwhasala lau. Ia o Mr. Fangpau nei.
Ia tali aloa ia ma tali spaya foi le vala au mai ia pole. Por kalama e pei ona whatonuina e foi lo ni tangata whataua. Ia e whaktai atu ai lau sunga ni. Mawhiangainga. Lau sunga Samuelu. Ia e mo se foi o lo ofisa mamadu. Ia ona o le amana ia. Amana ia ina o le nei foi. Au na whatau wā. Ia e alai whatunga. Ma lie pei ona tuinatu. Malo, whawhitai lava. Whawhitai tere lava uso. Ono le tātai me uti lava le tātai me ono le e whengai mga ruenga whawhitai mo le whawano ino le nei taimi. Le pese le whatua mai e nei e tuana tāina. Le whe au lava le tau momoli le pese le nei. E mā lie lona au mai. Ai o le loto i o le winga. Ma le tala moni lava le o lo o sau le pese. O le hale mafua anga tonu lava le tūsi e ino le nei pese. Ia, whawhitai lau e lau sunga. Ia, mna tola au whamtala loa i le langa lele lava si tatu taimi. Ia, ioi. Ole, mai mua mai ala tunu umane tangtanga i mai fo ia. A e o whaiona maa wale le amatanga na tu inatu e pesi. E sere maa lie. E sere maa lie o la ufatino ina o le fe au na fia mori atu. Peitai tu tonu o la uloto i le taimi na ai o te le tu sina le pesi. Ia, sa ia te au le ngona whano noa o le upu i tu sa. Tulonga le pafonga mai al tato palemeni. Ia o au se atali i whatau wa. Ia ona o mafau lea i le itu lea. O au le rupe wha lele ala tunu. O so se mea u te whaia i nei i atu nuu nei whafu. Ia e mua e o lo ta uelo u a inga. O na iu matua. Ia mai e umai tau mai e tia. Ia ona tala atu le itua i nuu mala le whanga. Ia ona ta uai leo le atu nuu. O lo nau inga. E lai titilo tangata ma whatau. Ia e o se li o te le ma o se la whala putonga te li. O le ama whai o na a fia i se mea o te whaia. A whai fo lau se mea e whale tonu. O le li o voi la lea e ono a fia. I se mea le anga o te whaia tulo. Ai a whaia le li. O le li o voi lea. E fia ma pei whanga e tia o la tulangon. Ia ono se mea le li o whaia. Ia o le pese la lea. Ia o le upu e tu sa. Sa o whano noa. E ia o Pasifika i nei, o te taalo rugby i nei. E ia lana i uso atu nuora o le taua. Ia o te manu foi i nei uso a Pasifika. Ia ai e malama le ngana Samoa. Ia ia foi palang e malama le ngana Samoa. Sa ia le taimina tu wi foi lunga el tama Pasifika le la wolia. Le video e lai fai la tonga ngana ai ko vala ile fitawa inga foi le tai la tinu ia mali le fioma ia laudi le va pe no foi lalo ia o falo wat ia o le fia ona foi le o nga lu ale pese o kere o mala le ngana asiva enga sia a pe fa o nga tonu mai lato remix i nai pe fe tu lai mai tonu farfono yo o tanglo vili o meli ai o vili matang no mle uso ia ele ise le anga ele ise te tu nga sai ai ia ena no fa fa pese fetawa inga tama pese la to watu ia la o pa nga le kam mai video le fa Samoa e fa ia trade stampisi no foi dal ia fa pena i lo la ngona fa tama Samoa na ola mai na le tu ia o tingalo lo e tu tono pese a tona e tasi ale le upu lai a nga ia tu ia la fa tunga na le upu a Samoa o te manu ai
o le upu Samoa o te manu ai o le ala foi lea I upu uma o lo whaongaina atu I laina mo foi e rei ma se vaenga o whapeo si atu sa whamatalanga po te whaatonu le parimene malu tulo paua na o le point ia po le autu ia sa tau whai lo tangata e momoli atu ia whaafonga ia e patino ai le parimene ia lātou silafia ia e o lo manua whanau o au le whanau o e o lo tono le whanfono o le manua lo lotu I la fonga lai whai mai I nā I te tono le whanfono a lea pe o le aulangia e tangata o le laulangi ia o le alana o le pe o le o isi o pu umana iai ia sa o tamu whai lava ina ia tāpena pena ina ia wha manino ma wha iloa le mamalo le atunu le winga monia lea o te tamu whai e mamori atu e manu te lea u le upu lea Samoa o te ne manga o e ulangia talo aifo o nei aso o aso ia a whai fono ia na o leiti o Samoa ta te whanongolongo ai peitai o national name so se mea e tupu le whanfono e o altala ina le whai toa mato te loka o umar fono e loa umar lalulangi ona o sao le social media ia o le ala lea o lau whatunga na e momori atu tono le whanfono o le telefesili na fesili ngia ia o tangata le whatunga lea po au o se ulou le upu le whawhawhine ia o nei le tu e malia I loto ia fesili ana tangata ia o whapea ia au se whawhawhine ia talo aifo ia o tautanga ia o matua I whawhawhine mo ia uanga I whai Samuelu hi everything Onai mena no mafau I se awala whaingofi e mawhai ei ona ki live aku le message o loto sa fifi ma tanu I la loto whano noa sa iai ai sa tam whai se awala o lo tunu le a sa boa lea kako e lua me fia iai ole ata ia mal tau sami tulo ia no va pe alolia ia ole awala vave ai e vave ai ona nga ki deliver message ole fai si awala madi ia ole ala ia ole mai lava e fa alia nisi fo yo vai o tele fa fine mo tulo ia na uto vai ai a fa yo fa fine il timing ni Lo no winga umalo wola laute no fo marpale ile to ia se fa fine e si dia tu pato e fa se tau vanga tu lo pe o si de lo sunga ia ia pe o le ala na sa o tam fai e momori atu le fiau I tono mo te fono ia mai uma o lo fai ona fa longo mai ia o tele mana o ave se wala tu lo le mi ngau ole o tilo atu nei o te matua mamawa I sta mai a ole alua o le asau fai mai langa lai e whaasanga le taitai o le malo ia pe whaasanga foi le fionga I ala au ia o tele fai tu au ai po fea anga ia I le whainga palo al tata watu whainga whirwhiri o ai lava watas o la palo talna mantua foi o Samoa la tali langi le ao le malo ia manatu whaaleanganga e mori atu ai ia matala tātou o tātou ia so muri tai mai e sau ai le whili lona malos lea tai mai e te ape ai ainga lea o tātou ia pe o le tari whawawave atu lea e tu sai ma le whatunga mua pe ona whawsiringi e lau sunga ole mānei ma le matango fi o le pesele na tūsia mua ua e whawhangu ma e whamanatu ai I le tangata e tā pena I ai. Le la sanga lono lua o lo iai. Se o matau o tuere pese lono lua. E se le mana I o luwa vai ina mai, e lo tai mai o le mawhau o le tangata whanongo longo. E le au mai e le pese o le whi au tau mamori le mana I o lo sau te tonua.
E le fasi fai upu le wha pe te tonu, e a matai le te talo, ai umane wa umoto, ma nei e yor fasi fai upu le nā. Te le fai le awa ongaro au mai ai, ia maulawa le to o vai te tonu, awane i ngā o ioi, awane i ngā oi te tonu o le whale, fia fusu te tonu o le pāle mene, a ia maua le to o vai sui lava, tau si lava le whea alfani. Pera o le tūre nā, e se le mānei a i o le pese le, Eila le si vaenga nawa e ta ufo le mausali a toro wha moe moe le pese le nei, ina ia vea le matue wha manatu. A o luma na i le aso tele o Samoa, e le masina fau. A le mānei a male au ngā tele, ono o le whi au le tau momoli mai te tonu. E au ngā le mo tangata umalava, e le na o tupulanga, e au ngā fo i a Samoa ma Samoa le fafu. I le vaai fo i la le nā ma le whaanongolongo le pese lea, le wha moe moe au tū lava lau a fionga. I le pese le mua mua le nausu talwai, le nausu nei. Ia maua le file mu. Ia maua le file mu. O le ale taimi tonu lava na e maua i loa le whātunga tusi loa. Ia, o le taimi lea sa tautanga iwa po tui nātununga o le Facebook. Ia, e lua aso luma mai, au te leitu ina i lunga. Mo le fila fia la tunu, e whātolu nau tu singa le pesi. Ia, e tele pesi sa o tu sina. Ia, e le ia isau manatu i le pesi ede. Ia, ole a maua isau o manoa e whātaltana noa ai manisi o tamali. E mase, ia ilau stunga, ia manisi fo i o paanga ma tupu mai o tato watunu. A ole whaial ta whātala noangan, ia tele nei ta mafo imatina matutua, ia masi fo i au nale atua. O mwhai ona mātou taltala noa, ia ma vili mai ma whātala noa ina. E ala ia u whātunga. Na whisili ngia po ai tusi ina. Ia na iailau langona whapea, ia ai ona e tilo mai e tala vou, ia o se tamakiti lo tangata. Ia ai sa o tali atu lava. Ia le ai o au tusina. Ia ai o le taimi lea sa tu ina atu ai lunga. Ina ua mai ana o na toe ilo ilo. E iai fai upu o tano o toe avesea. Ia ona sa manatu ai le upu foidea. Ia se wale manua e tanga ilangata. E lava ona tampa ilo lamtama. O mea uma e le i o te whai. Ia o lo muli mai lo whai. Na i o matua. Ia o lo wa inga uma mai e tau mai e tea. Ia mai se lo nu. Ia mai se fwela tu nu o te sau wai. Ia o le alala le e whapena i whaatolu na o tu singa pisi. Ia mai ilo. Ia ai o te le i tu inatu. O lo langona. Ia lele malia e le whiau. Awane i toi fo mai. Ini la fonga wo faya ia pon fai kionga mai fo ia le atunu ona o tele o tilo i vaenga e ono a fia i se fina ngalo ai ole pine fa maua ia fatunga uma o tele mana o a fia i se fina ngalo se malo lava ia pe ole ala le ole upu foi pe ona ta wela mtanga nei pe ona e tata ia lo fina ngalo e ma se fo ia le au fa fonga ia i le amata i le talo ai fai i motu. Ia, e le tau fai lo le tūlanga. E tele mea, e tele ia pefea o tutupu mai te wharifonu. Moni. Ia, e alu, e umalele ia le fai upu umale fati. E le umanto la watu peita, ia o nai upu whapupu. Ia ina ia maua le leile au tu o le fasi vaenga le o le pesi. Ia mata le talo. Peita, na o so fai le tia apolo le talo lea. Lea lai fai umai ia si agako amio. Ia ua whapenga, ua kui me fai perese i kulo. Ia peo le ala nano ua vatua ia upuna. Ia wai lua me e mafua o na umoto tangata. O le ua le si moto ua maariru. Ia ai tele au moto e ua Samoa. Samoa e uno le moto mo tinoa o misal mele la fai. Ia peo le ala le ua ufanga ina i upu ia. Ia mo ie e tasi tai lua. Ia e atu lasi sona winga.
e mau ai le au tūno tusi nai pese. Ia mara whaloa. Ma e tofu lava le leina ma le winga. I le pese lea Bia mo la. noa. E tofu foi le leina. E au mori tangata o lai fafo. Tātou umai fafo mai o le whale palmene. Tasi foi le leina. Mo te tonu ia te ila tūlai le malai o tia whau. Le māneia i oru tūsia ino le pese lea. Very thoughtful. Tua iarwa lo mafo foi tūsia ino le pese lea. Lala nau te ate i le pese. Ai o le māneia o whi au tau mamori lea au mai ai tua le pese lea. E au ngā umalawe tā pena i le tangata tā puai. Ma le tangata pālota. Ma le vaai a ngā i luma. Vaai a ngā i luma. E tu tupu lava mea ia. E sau lava le fili e whaleanga. Ai ia tu mau lava le tangata Samoa ia. Tu mau te talo. Ai awale ua moto. Ai masi a tātou le fafo. Ole si vaenga tā ua te fia whailoa. E i le whi au. E le whi au tā ua lau te mamoli. E fua i lo tausanga le iai. Ia mai e o leo te tau whai e awe i le whi au. O tupu mai e o tai o le atunu. Ia, e tu lau o le upoto. E le a kunga ma. E le a kunga ma ia tangata nei o le ia. E o le tau whai le whi au. E au e mamoli ei. Le whi au mai i lo loto moni. E le mai se loto ses. Moni. Ia, o le alalalea. No tau whai se au wala e mamoli atuai. O se whātaita inga lele. Mo au, leo te tilo atu. Whawhea la pe a vavai a tamaiti. Ai o tamaiti o te iwa. Parimene, o nofo parimene. Ia, a vai a kure a kupulanga. O lai whaima. Ma, pe whapelai. Ia, tulo, pe lai fe la fuai ma pe femisa. O se whaitaita inga leanga mo le tupulanga whaia. Ia, sa o whaunga ina lava, ia lo tangata e whaima whaitaita inga. Ia, o ia ine si o le atunu. Wo whaitau. Ua tau mawhai e mimilo au whatunga. I le pāti lai au ai. Ia, o na pea i lea, o le iai nai pona poni hila o le pesi. Ia, i whaftai poi lau porkalama. Wo whailo atu. O te le whaitu au. Ona e iai le mafuanga tā ua o te le whaitu au. Ai ona o le upu Samoa. O le tamawhanau na ola mai o Samoa i sifo. Ia na uma lei lava wa o mai na o South Nixon o ola mai le o langa wha Samoa. Le o langa maua lalo ia ma le lima vai. Sa o tautua fo inisio vaenga i te tonua o iai le awa. Sa wao mai marua fo. Ia te msalo ia o tau mate mai fo ia o nisi o nai yalom whanau sa mata wao. Ia, wa vai mai nei tamaiti. Wati rei lo au le lei. Awa tamaiti ti au le lei sa ia aso. Ia o au la. O au whaaluma marua fo. Ia o au sa o wasenga iwa lava. Ia sa o whaaluma. So se mea o iei marua fo. Ia, o au lava whaaluma. O te mantua e iai le taimi sa whai e ia le. Po le sisi ngā fua, po le te wila wau le mantua. Ia e whatino la le mataua onga le ava. Le whainga le ava. Ia o te fia ia i lo langa atoa. O na sa o tautuina le, ipu tau mawha le. A fionga le mali toa, tan mawhiri le lua. I le nā taimi i lo lai titi. Ia e wau lea sa tautuina. Ia le ava tau mawha. Ia le ao le malo. Ia peo le ala lea. E na nau lo lotu. I le mea na o wola mai ai. Ia ai te manatu e ai le se yo to la volta fa tal no. Ia no fai lo tonu atu lea. O le mafuanga o te le fai tu awai. Ia malo. Ia malo fa alwalo. Ia mana le temila lea. Ai ta tele i se e atu le tala no ina o le suafa lero e tala no so o le whangpa. Se i tala le pese lero na lua. E so o mai e le pese mua mole nei. Danny. The second song. Le la tala pese lero na lua. Mole ma malu la o whaafonga.
leo whasausaunga. O le tasila leo pese lona lua lea, na tūsia e le uso ia David Fanene. Ia usi lau whaafonga, na tato whaarango longo iai upu, marithi au tau momori o le pese. Ia usi mai lau whaafonga. Samuelu! O whia alu iai. O lele whaiawhina pāno, ka whia alu iai. Whai mai! Se whai mai! Ai a mea whina pāno ka. Ai alu iai. Awa ko ki whia akai. Ka kua koe sui Mr. Malo Samuel. Hi! Mr. Pangpao! Ai o que le palo kailonga ko fangu pang ai no kalango ai le la masinga olo ai ngai palo kai le pepe ale ko ai nga awe samo ai kai fai manu o fai ba ya fa ale atua lau fa ko fa lainga Wale mamago matuaya mama papa wo kapat ka uangale kupulanga fa mole koe valawi ko le tinge male kama yo le fa moe le au ko ne yong yanga fa yama maru ya kau kala fo i male ava le file muy lua fiong au kai le ai se au ngau ngi ai o aku le langi o le kupu la longi ale fo me ni ngai le afri awe se u le mangu ai sila ngi le ngalu ngau singa fa kulu aku abista fangu fangu ia kako makala o sa kaminga e sa ue faleanga o langa misio nga sa ue pue o e fasi o lo ia pala te angelo a le afia o ka ua foi wali umalalach pe ai se sasi ko i ua sala la fo mai ni bua awe te ko ia i se maa awe ta mo se awe ia e ke ka u te la
ka foi e fasa mais songa faya ka ua kuya sa moso te meu que a lua e pele lava lo ingoa e ui lava i kamaie ai o kamanga o nga fatikoa e ui lava o i kamaie o kamanga o nga fatikoa ako vai a Samuel fa mole mole faciloa Sole. Kero ali uso. Malo. E matu le pese lea. Le fasia o e la mai mo, ai fasia o la mai mo. Mai la le mana i o le pese lea. Ia. Le suafa ta ua fang, Mr. Fang Pa. Ai ata mai kataro se yuli ta lai ule faia. Patalo batu le a firma ya se yuli ya male. Na fe mai ya. Na fa ta fe mai. Yo, na fe mai ya ta vita tawanu fe mai Mr. Fang Pau. Yo levi ya tu ma walunga. Ya la fe mai Samuelu aha ya. Alo fati ai sana fe mai vi ieleli. Ya malua penia mina me sake. Fe mai ya usu mai loa ya. Ya telo te tau ba me fa punga ya mai ya WhatsApp ngai la o Samuel o sole. Ya wa fa ya la o tanga tole wa. Le swafa le te fanga ina Mr. Fang Pa. Mr. Fang Pa. Se itala no la vala o sunga le fa ngoi no le pese ya o le pese le upule nei. Ya mai le pese. Mr. Fang Pa. Ya malova tai tu la volta tu tai. Ya ole tele ni sola tu no wa ulangia wo no le upu wo fanga in fai no ya fa tunga. Ya fa tai la vai ile por kalamal nei wa e saunia. Ya o te fai lo ai le mafuanga na u fai no ina ya le a o video ma WhatsApp pu ya o fang pa. Ya ai tanga i fang pa. O le tā ua o le whangpa, o le mea e stefe se vai le lei mo le whonga tau mawha. O tangata lau tele po le tangata soifua. E o foi lai a tea. E mawhua no stefe ina le whangpa. E ki e se vai, whamoe moe ia umi o na le lei. E te inu atu o lai le lei lau tau mawha ia mala o winu fo. Whapenase langona sa ia tea. Whatunga mua. O le upu sa mua. So se mea te alu ai. E pele lo loto. Tu lo. Malo uso, malo. Wa fasi leva no volve se mai msamu. Ya, o temi nei o loto talo no tu nei Alaska e Amerika. Ya. Ona o sa o fa na nei wala yo no fo i Amerika. Le ala foi le ele fai tu awa o fa tu. Ai o no wola mai sa mo sif. Pe o no tau fai lo na tanga. Wo sa nei laifa. So se mea te vai ei pos tamai turi manu e ali foi se fu asamo. E se le fio lo. Ai o le winga o whamatalanga i tata ia ngai le winga no whai ngoa ia lau au whātunga whanpa. Pei sa moa le upu sa moa ma le fua sa moa i sifu. O se vai e sua malia i la winga au vai e te fia. A wano kui me i sa moa e se ro fia. Pasi hasa au ka vai sa moa i ia kungungo ka sau iai. E le pei o mea sa ola mai iai. E sa moa au kafa, sa moa luma, sa moa kua. Karu ai o ngā kei ko kongo le kungu. Moni lava Peika, le wo sau i faf. E le mo whainga ngalo le mea sa o wola mai iai. Ia, whainga kafo i leo langa sa o wola mai iai. Ia,
Se tutu atu lai ti o au, sau whanau ne Amerika. Ia, sila fia le e kako. Ka mai ki umai whangau whafo, ka mai ki au le ia ngā pēa au kutu. Peika, ngau lako au le, au foi mai ua mai la ila alo kingu. Fasi so au, o ke whaanonga ka, i ko kongo lo ua inga, i le vāmau mākua, i ko kongo lo mu. Sa o ngā ngau le vāo, sa o kōle ki a pula, sa o kaukua. O mea mo ianga i kau o kaukua, i ko kongo le ngupu, o le a inga, o alala whanga, e maiso e kānesia. O le ala lea, o sau i whafo, koe vai aku le se me, ke vai sa Samoa. E fia lo. O se vai, e siri o sua malie, o ke fia inu pea, o le upu Samoa, ke fia va ai e pea. Inga o kupu mai o la fianga lea, pe o ka wala makanga. Pe ua ulangia e tangaka, o isi aku nuu, ia la fonga ia sa o whaonga onga o le media, mafua mai onga o sao ala. Ia pela pe ua ulangia e isi atu ia Samoa. E o le ala nga, o le whaingoa inga la o lau whakunga o whangupa. O le vai rea sa o wingwing. E kaulo Samoa e sua mali. Peika. Ma kupulon mea ngau wa pe ua o onga i loko. Pe la ulangia Samoa i ngei mea ua wa ai a kuai de lalo langi i lungo ala leo mala. Ai, o lo mafua mai ko Kongole. O le mauka fongo i mea o lo kulai mai Kongole. O le palmin. Ia o le ala nga. O pe o se vai ua o onga i la ui. Pe ua kulo. Pe ua mai. Pe ua ko i lalo i lo. I le vafo i maisi a kumu. Ia o le ngau ka inga. O ke mangu a ke le mga o e alua lea. Lea kungu sau pe wha kalasua i a Samoa. Pe vai maul pe e ika i eiro loko. Ia o le ala ngā pe ngau ka ua. Sa o ki ngā. Ai sa o kamu whai se au ala e ki liva le lei aku le whiau mamomoli aku se au ala e whaingo fie. Le atu nuu. Ia e mose foi o le parmin. O lo a fia o kou whangau le ngofo i whafu. I mea o lo kupu mai kukongon mau kufongo e mose o le aku. O le whangpaula. O le whailonga ngā o se kangaka whakauwa. Kere iaru whaingoa au se ingoa kupu. Nanga o kei roa, ia oa. O wola mai lava i se ainga mawalalo. Lima vai. Sa wola mai leo langa lima vai. Ia peio i ngāre ngā mafua ino whaingoi. O le whangpaurea. Wale koe sua malie pe le leire vai leo kei. E le mea lau a fia le vai ua kau. Le maangalo le leire vai. O la ngona na. O le mele sa kumo le whangpaurea. O le upu Samoa. Samoa e pele lo lo. Teikai. Wa a fia lo lo. Pe ua o ngai la uingunga ko le vaira. Le ala ko kanga i le pese le kwa manginka e upu lai ko mua ko la video. Te whapea. Ia o ngai ao ngā vai. O ngai yuku ngā vai a Mr. Whangpa. Te whakurukuru ak. O whanga inga lo upu whakurukuru. O ngā o ke lea o ia la tunu. O ke lea o ia fo i pe siria kusau upu palemengi malu o Samoa. Ulo lava. Awa au fai aku ia lela ula ko se sa. E pe i fo linga mai poko aku ngai lo palmene pe poko aku ile mamalu o la tunu. Ai o whakurukuru. O ngai meanga ua le kofo le iaila o waisa ingu whangpau lea. Ngai meanga ua pe ua ko i lalo ilo ulo i le vā maisi a kungu o ngā o leo ua o so o lalo langi ia ai e i le mawhauwhau ia kia o lunga e manguia i lalo a whare kongu whalaru e kawhi mat whare kongu a whare kongu koi lalo pe o lalo ngā ngō whaingo inga i lau au whakunga o whangpa a whakurukuru aku
ia o ngai meanga o kau leanga i la ka vaide o kau le i la ka vaide i kulo ia e ka kau mo koe ka penga ia e kupu i fo ia ala e kupu i fo ia kupulanga lalo vao ia e fa wau pia le pele o sa mo e o ka go lo ia mo nga fa lo mana ia fa fatai tele mana ia ta por kalame tato e tawana e tamai le o loto o tia e se le mana ia lo tal no ona oi lava o langona ia a te loi o langona foi nai o le nei tu o le laulau o tia foi si tasi alo mo whana o le tunu e o tia foi sa mo le vai atu i lana pele e o tia ia o ia se matua le ale tangi pe matua le tangi mai le alo le ma le alo le ona o pelenga umala tunu o whanau o le ati na e leo le luma na e foi lo sa mo le anga e ani luma e se le mana i olu tala noa ina o le mata o pule e winga le whangpa la te tala noa mai lava ai anu lava lo mafau ia i le tala foi e na whai e Yesu a mai la le waina le leite tu atu tono le whangpa tu ai e papasai si whai pese tala foi le ia le lawa mai nei o le wai le vai o le vai whaola le tanga vai a sa mo le fua e pe le fua tono le potoro o a fine wala le tai au tilo le fua na o le mato mimita o le mimita langa la tunu e se la titi a tu le fua mua tu le fua le tamai a tunu o tono le Pasifika ai moni fa mauni le o langona ona o lau lava lea manu pui e te pui lava sita mai Samoa awane ia faina le vai atua fafo e le ngata fu te ngata ese ia tātou ai o Samoa le vai tonu si o tātou wa tonu ai ona o le pese o le mana ia lo taitaina mai o le pese la lea ia vai wo ia Samuel matua te ia to lua malfana wa le palo kwa lo wa Samuel su el palo ta really ita le fia vai la le mana ia lo o mai o le tala lea e loa ina le inga foi le mau popo le afo e le mare lie se vaenga i se me tupu tono la inga mana o lo matua i sau ai fia roa sau mulu e le palo te sime o la so mana tu ia le tatara no ia le ano tola le tono le pese le wa le umaloa tato so le pese lo tono pela o le tamana le fa autu o malava ia pese ia lua ia fa kaila mai sunga ia tal tulia tu lava le time ia ele fa fonga mai sa mo ia le upu moni ia o kere I ma fa e kusi se foi upu e lua o kere I manga o ko so la upu se mo langa o umar mea sa o manga o fai o umale le fea usa I lo loto o manga o moli e kusi a wala malie malu I te tono le palemene ia malo loto e tumu le ava peigat wa kele kangaka wa kau fai meli mai ko e sauses fai upu ko so mai e se le malie ia ai sao ngofo le leimo mafofau langa ia isi fa vi inga la ya mai ai kua e fanginge e ia o sore so nga fai se me de kau kamari fa fonga la ku ia si yo nga le fia mai ia le kua ni ka le ngi nga o mai ia wa le la fa vi ia kulo ia o lo sila mai le kakau ia le vi inga e ai o pu kanga fai mai o ke tango e fai se pese fa kakau ia I le sipaki ia I le sipaki ia karuai ia o ko kele ngaka o lai kuri me ale fai unga la pese mua le pengo ka uai le ai kupe ma e fe lolo ke ia o le upulnga ia ele o fasino inga seis o lai fasino la vaya o lo mafau e mafuang asosi kangaka e finau e o e fia fai pule o ngau kokongi o le upsawanga I lo mafau e muri isi me lofa le atunu e lofa ai o kokongi so
o le pei o le kupe a e mafua foi inga fia ongi se fia o e kai onga le o kokongi to lai kalango lo ke kalango aku i le kupe Moni. so o au foi la a vai o ke o aku ma vea uma kai pe o ki fai pule e muninga foi la ko fia fai kongi ro fia fai ko ia o ka mo mai upu malie ma upu o lai se kaua inga i le kokongu a le sio manga le apartment o upu nga le sa felafoa le wo ko fa nga kua e ta uku yai se na ngonga sa ia kia Moni. o se akari o lo ngofo ku fafo ma kirkiro ia i kokongu o lo wakungu lua o le fale fongu i la u ma fa ia waia tulo o le fai aire o le tunu o i e fa singo mai ai e sa wa ko ai le fa komungo o le kungu ai ava pena o kulanga le ia awa ngai se mga kung fa le o kulpese ia le fo sa ka ngor ke no sola ia ar pese longa lua la o kere i ma fo fa o e fai se ia e mo fai kau ia kangaka mai kangaka ia manga ia whafkaia mo le whavivi inga o kaika. Ia whafkai ke rea kua ia ke ukou, rea manga ia o ka whakunga. Ia ai i rea o ia koe. E lau whakau walo kou pa ia mo lau kou mamana. Tā o ngofo le nei, i lalo ma mawhau i se au wala, e koe whai e se si whakunga. O longo winga wanga whai whakunga. Mua, kau ainga o kari whai kau aile mga o mai o le hakungu. Kene mga o kari kuari mainga. Le asosi mai ma le fia mga o. E baku se pese maa die. O le ala foi dia. A e kou whafongai. E se ala whakia pese mua. E se ala whakia pese ronga lua. Onga. E se ia. Ia ala ia baku ai pese. Ma o oso mua pese mua. Ia sa uia kuire. Il parmengi. Baku ia so rangona sa iai. Pese longa lua. O whasanga mai role i tangaka ianga. Kam whai e wha sufia o e whai se pese. Ia makau kaka ia kuro ulangongala iai i le mela e mawhawhau e ilako. I le pākira e kuai. Ia o ingalanga maua i roa se au ku. E kakaunga o awakua i se ku whare kingo. Ia e loa fifi e koe le whare nganga i kukong. Ia le alasa u pese koe lo whapenga. I se au wala, sa o vai mo iai, sa o lofo, e ongo a awhia. Ia le whainga pāroka i whi ese a inga, ia ma whi ese a inga. O kere a inga e oloi me ia whainga pāroka, e resi roa. Onga kulanga la lea. Ia ia o le vau ke vai e kolau sunga o Samuelu Ford. Ia e aise Samuelu mo e umolo suafa ia Samuelu. E aise Samuelu o whaasinga o kuiei lau pesi. Ole ingoa sa upango e au mai. Inga ia mawhai o ngā momori aku seaka whakaika. A whai o kupu tongo toa ai. Ia ngā ua umanga momori aku le whea au pesi. Awange ia vea ngei mea. Ma mea e ma lepere ai. Ia ore kofi ma sa idinga o mea ia kou ke pārokai. Ia o mea whaida longi. O mea whaida longi. Awange ia vea ma mea e whese sea ia inga. Pia whape ngase la ngonga sa ia kaika. Ia lesa o whaunga inga ire ingoa o Samuel. Ia e leo kusia pe whasingo i sesi. Ia o ala whape nga. E maafua ai. O ngā me vesi whainga pāroka. Whai upulanga lua re pese nga. Ia o whaumaku pele pal mua ia Samuel. Ia a kou whanonga pese pe o Samuel o se kulo. O lai whai a vai ku kongo le ai. Wa manga o mani makai o le ai ngai. O le mea roi ngai ia o i fo i. O le whale anganga o le mea nga. Ia ua. Kusa le ua. O pule kasi le ai a tau. E man kuofo. Whawanga o le mea nga kumai e rea kua. I le kangaka e. Vai e o i rea kua. Whai e kangaka. Whai mai inga kere i whai ane mele. Nga kumai i kangaka e whai e langa whiriwhiringa. Ia. Peo nganga ka whaira uroko e. E waku le vaenga momoria. I inga ia momoria koe se whea.
O le ia ka kau ar ka ngakai. Ia, e te kangolo le ia kau o le si. Me vesi lo le mea. Ia olo a fia koi ko kongu i ngā se fea ufare ngā whapenga. Au nge ia vengi mea. Ia ma mea fese se ai inga. Whai upulanga lua. Ia, o ngā ngā makanga ua wakua i se aikia. E ongo kaofia ia mea. Ai wafonga ia ngasa o whakulo aku i kumalo. E me se wala lwhanga. Ia whakulo i a inga. Ngau woa i mākua. O le while mū. Ma le saonga le mū le aise vesi. O le pāroka le la whaingi. O lai lima ia po a au. O mākua. O pule nguu. Ia e me se fo i o whai pule o kumalo. E alala lea i le whapea. Ia, te minge wa kaungkala ngore, ko inga mali lo makua e. Ao mai langa whangau. Langa whangau lai paro kau mai. A whai nang kou paro ngo, lau paro ka Samuelu i oma. Ao ni kou whai e fuku pe Samuelu i adu whai nanga paro. Kau maua mai di. Ia umai fo le paro ka lea. Au ange i, te minge mga o mia le paua o le whakongunga makua e ka ofi ai, le vivesi. E o whai lai pune mu. Te kaunga maaki lako whai unga whai. I se a inga e ongo ka umai wa vivesi ongo whinga paro. E o whai lai le kumalo. Ia ke kaunga maaki kula whongo. E ave se pune ngu e ka umai wa vivesi longa ngu ongo whinga malo. Au ko kongo meanga. E mga mia lai afi fie koe. Fine mu. Ia sao mauli wha mue lea. Ka kia ia. Ia. Kai ia malako vayang whai. Whai le, le pengi o lai whike ngā. Ia ai, peongo vai a kuorfile mu, o lo ia ao mātua a makamai ko kongora ainga, sau le ngu. Sau lo i le kumalo. E le leina melea. E le seve vesi. Pea malosi pune ngā a ainga, e ala mai mākua i lako whanga. Ia ma pune ngu uanga i lako kupulanga. Peo le alanga ngau osto koi whapenga i le whai upu e lua. Ia, o isi upu ngai e pe yonga ka uane kolonga whea lasi ma o upu e kau ka i ere whanonga ka ngaka i ronga mali e. E maua isi ngau aka. Ia, maua i fo isi ngau a whai fo i e ke ko mumu lai kiki ia. Ala ke aka ko mumu, mea ngai ka ua ko mumu fia. Ia, manga ia. Ia, ora vaenga longa koru. Ia, ngau ke whaamangu ia kuai. O ngā ngai a kangia kuai. Ia, i rea whionga fo i le. Kai o le malo, malanga vaenga whapupai he jau pipi. Ia, whapea fo i rea whionga sao whapito. Ia, male vaenga whapupai e fast. Ia, lau ke whaamangu ia aku. O au o le kou akari. O au o lau tama. Ia, o lo mwafo ku ngei. Ki kapua ia. Ia, e ako o alwhaiva. O i lama malo. Ia, o lau pāro karanga. Ia, malo nganga whālo alu. Au lo a fie koi. Au ange i vivesi. Au ange i vivesi. Ngai eile, le whiau whare nganga eva. Ia, lau ke kā ua le misi o ngari ki apo. Ia, e mga ku ia, e le tau whailoa le kulanga e lau sunga whiangaina. Me se foi whafonga mai a Samoa. Ia, e whamai e rua misi o ngari e kako. Misi o ngai e skeristo whamai e sau. E la vea, sa ili ma la vea, whaola, le nga le doa, ka ua, ka pou. A la lai mua, aku le misi o ngā, kaka au le lei a lea, lea li o lalulang. Kaka ngai mua, mai au le lei whawhifia oe, vivivivia fasi, ia ngā lau ke whangainga. Se longa lai, kia whainga ma, whangoilo ura, whakoa oso esi. Misi o ngā ki Apollo. Ia, lai ngau kangoi au mai, inga ia kaka i ere whina ngalo le atunu. Au ange i o lea kūranga, makaala le lei. Osto nge uka ko iei me mai osto murimuri. Sau le whiri so se mea lava. E kau ma whaia, e destroy le mea le whai au ange i whire mu. A kua mai e so se mea kau, e soa whai e sua i ika i ere whiri. E sau e mua mai. Mai e mua mai sau e kau ma whai e le peki. Au ange i kau ngu le mea le lei lea. Ia peo le ala ngā ngau au mai ai ngai vaenga whare nganganga. Ia mai whape ngā
au whakunga uma, ia e mua o kango wheli wa i wha lea nganga. Peisi iai upu wharekini. Ia e ngam whai o ngā longo mālia ia mamau ai whaisefe au le whafonga mai mua mai fo ia le tunu. Ia ma bisi vaenga muri. Ia pe o vai aku, ia o le ngangana ia whapisi. O le eim o mawawau ai, o le mua ia mālia. Longa lua ia iai sefe au. E umaifo ngai soi ia peke a ia la ngofo mālia kamanga I fino ngalo ia o e fo o whafonga mai ia mora nga whaloalo malo whaftai ona o le tō tele I o ko meni e sau lungo le talau papa le whapai maru o te le pa ia maru o le lau mafuta Elizabeth Olita Petelo Tala Williamu Sini ia Fea o so le tō tele li ia Tunga Musu ia Paulina ia Sina Joel ia Familia tu. Bo tele tatu le fia fai tau le ko meni ma le fa felua I tatu malo fa lolingia. Ai ono o le tatu teimi. Le la wa mai o le tara noina le peselo no lua. O le a tali lo la le peselo no tonu. Le pese mua ma le pese lua. Yeah. Now we're going to listen to the last song of the night. Yeah, na mai ele tatu toi foi ma le tatu pokalame. Yeah. Toi tala noa foi ma David. Ia ele tu ua le tatu mafutanga le netu la fiafi. Ai usi me lau whaafonga. E le peselo tonu. Ia pele summarize atua uma ia male. Ma pese ia mua ma le pese lua. Ia usi me lau whaafonga. Hi everything. Hi. Yeah. Mangu ia kele lava lo walo aku Samoa ia I lau paloka ngi sanga ia fai malu o faiva la mako kapua mangu ia vang fai lua mangu ia onga kaika ia mawal file mu mariko a mai le tua Mr. Fangpa le la Kaili e fesuia ai sili ai o ela upele longa kumu e Samoa se me o ke felele ai e pele la valo wingoa e kele a kumu o le la lolangi kamao ai ngama fe ilafi ele foi a kumu papalangi si kaili e fesuia ai sili ai o ela upele no aku Samoa so se kafa o kelele ai e pele la valo wingoa koe nge yongianga whaakau lau palokanga Samoa e malau whaaukanga mga kule whaaolakanga whai malu pea o whaiva ole a opu I a kule muri papanga le aise ao ngā o ngei fuafuanga ai kumu ai kangu malala Ua koe nge yongianga whaakau lau palokanga Samoa e malau whaaukanga mga kule whaaolakanga whai mamalu pea ngai o kou whaiva ole a uku I a kule muri papanga
le ai se au ngā o ngei fuafuanga, ai kumu ai kangu malala. Manuia lau palo te Samoa lo uatunu. Yep. All right. Thank you, everything. Yeah. Sole. Alula. Sole. Kelo ali David. Vai le ula kakalo ta vita stawa ya oi sole. Mai kwa silia masta fang pa usole. Vai ka fasa kakalo ka vika sole. Sole. Ya. Le nana sa mo wa e fafafunga mai i le taualunga ino le pese mua ma le pese lona lua. Ai no le tatu temi uti lava mo le tatu malo falalongia David. Si tango la tu tawa fai a toa mai lo tapu kalame le temi ne wa te lofo na tsa finga mga luenga le ne temi. Ah. Ya. Ulang fa. Ya fa malulu at. O le ua kau loko vai mai le ma ala ke fo. Ya, fa tai no sunga le. Ile Yangainga ono ole tapu kalama matango fie. Ia ole pese mo. Ia e tai peifo ia ole pese longa lua. Ele i mafau e koe whaingi si whakunga. Ia e tau mo whairau. E kali iaku i le manga o mai o le akungu. Pele lava le akunga. Ele ngaka i o wainga. Ia ole ko kele le katkalangoa mai a kia. Ia o whaife au. O lau whaingalu enga pa ia le atua. Ia o lo whapengao ngā umai ngai whau kuanga. I mea fia i au whakunga e lua ua mawai aku. Ia ua lewa fo. Ka manga ngā ole i akungu. Ia kari ngā e ka kaunko e soa. Ia pēa ngau whai aku. Ia. O la ia i ki apolo le vālea. Moni lava. Sau e mu mai au karinga e lua ma whao sosa au oso loa. Oso e whaipese rea whaasingo o ia le pāki ai mai. Mia peta. Ia o lo wainga a koa lea i kua i fua. O mākua. Si au whai wau le le i a lea whanene. Ia malo wainga a koa. Malo ngu. A o oso e whaise me whare kong. O kere fia vai a kununga o le miria. O a whainga mai whina ngalo lo wainga. Ia lea ngau. Whakoa koa le le i a lau pese muri lea.
ia maolo koe ku ia ku hoire. Ia i le parmenge, i vaenga whau whai e lua. Ia i laua whionga le taitai o le malo, ia ma vaenga le chao pipi. Fa pia foi le a whionga i le sa whapitu, ia ma vaenga le fast. Manguia lo ko al whaiva. O whai au masui ia o alo mawhangau, lo ai tau malele aku ia kumu mamau, i so se kafa o le kilo. O lo mako kakalo, ngo mangu. Inga ia maua se kas, mai de langi. Ia e alka ko wakungu, o le ala ngar whakunga rea. Kele akungu, ai ukungu vai. Kele akungu, e manga ngai aku, lako makaanga, ma mea whawhia, ka mawa inga, ngai lo Samoa. Ai rei vi fua le whai lafinga, ma sui ai lo ulo. Ia Samoa, le ala lea. O le lo fai o le pese lea. Sau whaunga inga foi whaki kuai. Whaki sa peye fia i eikanga ka makua ia aso kurou. Sau whaunga inga whaki inga ia whaingo fianga la kou whalongo. Pick up le whaki. Pue pria upo le pese ma pese ai. Ia ma vea o se pese fia ia i langi so se keimi panga ngoa. Wale wamalo inga luenga. Ia pe wakau iei foi ngai me fangoa ngoai. Ia nganga ia uka mai musika ia. E mo ia leo pue nga se sturi. Ia e oloku makwe. Eva inisio kaimi. Ia pe io se whamalo si au. Ia o se koe kua lalo. Ia i vaenga whai e lua maonga kaika. Ai mesi o Samoa. O le mangu lau ki o le whakunga rea. Whamon mole Samoa uangi i vivesi. Ia file mu. Pai lava o le akula, fide mu, ia ko arkai, fai mamadu faiva. Ia peo nga ienga ia popo inga ngā wakut whakunga longa lua. Ole, eire fai upu mulimuli, ole eire whaki longa mulimuli anga e, I never forget you Samoa, ole, mole sirafia. Ngau mangama me loanga popo e. A pue au pese o ke kango kape le lau internet ai pue. Inga ia wangi whala lave maini message ia mangi ngai i ngā ve au kau whai mai kua ola ke phone. E whale kongo ela pese. Ia e whaafiku de nei ngau puea mafuanga. Ngau maalie mai a i whai upu e lua. Ngā olo le parts muri ngā. Ma koe nem whai a kakali le sau la lo i maka. Ia, le whaki rea, I never forget you Samoa. Ia, le whai la sau kango, koe whamangako kuia Samoa. O le keimi le whai ei le whai ngā pāloka. O le keimi o le aso maliu. Nei ei le whai upula ke whai a, lau whau kanga Samoa. Ia e whai mai mangako, ia e manga kua le whao la kanga. A whai e vivesi. Kulo walo nguku marea. Iwa lea ngā a koa le maliu o Yesu le masinga lea. Ke kari kongo fo. O se ko whawa pēr po se ukanga lea ngā kua i o e kai o kako malo. Whainga pāloka e whaina so maliu. I maua umai e sa mo le file mu mai le kua. Le file mu o Yesu. Ia ngai koe a poa ia koe. Ia manga kua le lei. Au le ia fio aku o Yesu le langi wa uma o ngā. Ki ngā inga ma fasia o ngā o au moi. O langa kalanga ngā whai mai. O langa whekala inga ngā ia kako whea whangi. Ia pei o le wha au ku ngā koanga. Ia o le wha kunga lea. Ia o se koe a poa ia. Ia o le io o le kaimi e kā ai le aso le whainga pāroka. Ia, mau e foi se ko whaliu liu. Ia taitai o le atunu, ia po taitai o vaianga whai rua. Ia e maise foi. Ia o le mamalu le atunu. Ia malo u whalo lava. Whaftai. Malo li uso, Ia, tau le fo singa luenga na leila. O le tau whanongo longo le tu whatasinga o le tali o le pese lea. Le au te lenga to le pese Ana ia lo ngona ia lo mata pa uri a fiafire nei pese muri ali pese le muri
Ia lava. Ese le anoa o le au o le tala le leile o e tā ua mai tonu. Le au mai ele pese muli lava lea. Mana yo le te fitala noa pe lava lau sunga, na te whawhenga i mga luenga. Nā tau te tangtanga i atu le tātou mālo whaalolonia. O lai whai mai ufu leo le ta māloa. O lai whawhenga i le tātou mālo whaalolonia mga luenga. Aua whaava noa lava le nei taimi, ma nei avano uti. O le fia mafuta mai ina ia mafuta ma oe Samoa a o tā pena lau sāwalinga i le vai aso pa ia o lo o mua. Lele i le ava ma le whaalualo. Te tu watu ia tā vita whanene. E whaisa na upu mo oe Samoa mai se lava to telo le pāanga o mawhai na mafuta mai o na toi tāila leo le pese mua lava. E wha umai tatu mawhutanga le netu la fiafi. Ia David, ia uso whai mai o ista upu whato whaere tatu au mawhuta le netu la ono whi au mga luenga lo ei ai. Ia o tāleo le pese, tu mai le neitu. Whai atu si tatu te talo, ia tatu te ale matau mawari alofa mareanga le leo le tua. David? Ia, mo le atu le nganga whaftai lau sunga. E tu sai fo i mo le awanofa auro. Ia o le se awanoa e le au maua. Ia ona o le ni whatantan noanga. Ia tautino atu le whafonga mai mua mai fo e Samoa. Ia o se kaimi mua ngei o lo langa o tautala i se ala leo whapenei. Te tu lolo tau paia mo lo tau malu. Ia a e lei kuwani ngei ia live ia po ni fo i whatantan noanga. Ia e mua ono a whaftai atu i le pamalu o Samoa. Ia ie ua mawhai o na mai mo silsila mai le nei whatala noanga. Ia e mase foi ia au whainga ruenga pa ia le atua i so se whata whaitaulanga ma so se tafa le nei te lope. Ia whaftai atu. Whaftai lo tau amana ia. Ia o ni whatunga ia o ni manatu vai. Ia ua mawhai o na whasoa atu e ala i pese. Ia malangona mali o whapinao na momoli atu ai. Ia se whe au foi ia mani mawhauwhanga foi. O lo ia nei o lo tau watali. O lo nofo atu nei le nei tu o le lalulangi. Ia whaftai atu Samoa, ia i lau whafpunganga. Whaftai i lato malava o na ua mawhai o na mai o na whasoa, shares. Ia ma fia mai, ma momoli mai ia upu whamalosi, ia ma momoli mai whaftai ala ia whatunga, whaftai foi. Ona ua umalea u video se e tolu. Le ai ma se tangata o vai atu ia positasi. O au mai se ko meni ia po tusi mai e whangaune malie, ia pe iaini ila o au whatunga. Ia mea lea ia o te momoli atu ia nganga whaftai. Ai a whai foi. Ia e umale nei a whatanoanga, a ni aso o iluma, a te ua alu lau mai mua, e toi tau i se tamai matai tusi o no a fia i lau finangalo. Ia o te aso atu vai malu i penga, finangalo le atinu. Ina ne isasi se ngangana, e whaonga ina ia upesi. Ia o musika maalie lava na tamufai e momori atu ai, ia o ulangona. E tusai maninai a afianga o lo iai le nei vai tau le alo atu a Samoa si o tato atu nupele i le whainga pāloka. Ia uangalo na whailo atu ia le mea o te sauai. Ia o lo ingoa sa o lava le nā. Ia o David Whanene. Ia o te saumai i la wheoanga le tongo. Ia le mea le o sauai le tasi foi o whairi lau iloa i aso o le whauula, tamo le whauula. Ia ma i le uso ali, ia i le meolo, ia i le i asa, ia o tamo le i asa nai e telena whasau i lungo o au volima. Ia o lo telena champini tanonga voli. Ia ma lisi fo i o whawhiwhianga Samoa. Ia o nuo te sauai, ia o nu musika, o nu pipese, o nu siva. No o taleni o taleni i mea tau whawhiawhia. Ia o no tā ua no whanau i Amerika.
ia no whanau i Amerika Samoa la fionga o nuli, la fionga o maupu, ma tau mawhalofi. Ia, o te whawhetai atu ai fo i ai lato uma o uoma paanga, ia, ona o le tali le leia, ia o ninai whatunga, ma lia i le whawhponga, ia e o lo awhiwhi atu ai tonu, ia nilangona tā ua, ia whautua i nai fo ia lau sāwaringa fo, ia o le aso le whainga pāloka, o le nau ta inga, ia tātou maua le nganga o le tutu whātasi, ia ma maua le loto whealofani, ina ia mawhai ona tātou maua se atu nu fia, ia ma tatai pēi le tātou whawai le atua Samoa, ia mori atu le nganga whaftai o walo whanga mo tau, ma ia Mr. Whangpā, ai ako vai a Samuel, ia ngā ua umangka ua aku le me whai ai. Samuelu! Se ialu Samuelu e whaingalu. Ia tulo? Ia malo whawhitai yuso. Ia ore nāua e tāia pa ia ma walunga o re tātou nei po a fiafia, tātou whawhiafianga. Ai oro iai lawa le whesiri laife mai, pe whai se whale tua o David, tali lola fe au mta pule. O le ia tea lava applications. E le lava le apply me o tanga to le anga credit. You know, 870 score mana mia. O lo whanongo tu le whainga o le whesiri. Ia manato le sa tal noi tua, sa o tauina tu ia oe ia le tūlanga o isi sunga ia whangpau. Ia leo o toi whesiri ngia ia urumai. Pe ana vai atu e ai le pese sa o tango toi a vese le foi ona o fapea. Ua kele ia request e sa wa mal facility. E fai so to lua tulo. O akalo ka fai tau e ova male lima se la u facility va benga. Ia o ka lo le ia fai le fai u mali sa u fai le ngana mali ma u vinga mali. A o ko ya vese e mali e Skype ia fa ni mali e Skype. O ngā o le kūlanga pe o kene mga o ia fia a lau fai upo sa kau fai e whafkai la vai lau pese ua koe maua mai ngai a inga mau o pele ia o sawa fai mane mau friend request kai kele o pe o koe sa mai se lori popo are weskeki filo mai ai mangi ngai fesidi e lo ia ika a mon mor fang pau ko fai sa wai o lau kari va ve kia ke uko ai sa wal mo lo vingo ko luiva ia o peo ia sa o kam fai ai kali ku le ngana mali ia pe o fai aku ia e ai sa o kangulava ia ko ia vesi ia o nga ia le ngana e le keimi mali ia ele umi o mali e fa funga mai le ku ia le fesibi pe yonga fesiri ngia ika ia o ngawa sira fia la usuma le kan sa fai ia nala o to fa funga i Italia David a mataulia e file application a credit cards uma town American Express ele se visa ele se Mastercard American Express David o le tali sa o atulo eu tele tali atu o tali e fasilinga pe fai so waina o la tali e fai lo watali ma le ama ma palo we vili ata foi so le tato live ne yaso David ona o le temi wo uti wo o le temi tato te am fa mai ono fe au manga luenga ai mo le au fa fonga ma le au mai mo ma le au fa so songa ona i nisin taro sanga mai te tali pese mua lea o le ato i tātou e pese mua lava ia ona whai ua tātou mawhutanga rentu la fiafi. David, thank you for showing up in our live, brother. To all the audience, this is for you. Ia o le pese re nei mo o tau, usi mai ala tō whafonga. The first one. Hi, everything. Wait, see, I mean, wake up. Yeah, wake up. Yeah, to find so. Yeah.
la walua. Ia wale lei. Ia, kaya lava uso. Ia ke Kaya lava la sunga. Ia. Pa Samuel. Mr. Ia, pai de bua. E fia fai la kala maloko ua kaupa I le makau kia kele le mea wo ia I Samoa e ulo nguku ka ke ofo me avai aku I le fale fongo e amaka I le kakalo ai ka ape mai ua o umoko aku persia kasi sei kau kuanga samo ko kai kai so ia le fe ai ngai olo sila mi ole lalo langi vale ai se me ai lilo wa masaule a u per ka fai langi ai Samoa ole ala le olo unimika Aua kau sui o kalangonga Pe angai roa lawa o ika o sekonga Pe a whaalongo aku a masoa ko la fonga O kou e au mai ai whaaka ika inga Pe a mako se e aku mau ngako finga ai ngai loa o au foi nesi fai pule na koka ngai loa ia ese masawa kula ai kupe o ko e au mai ai fa aka ika inga I'm sorry be ama ko se aku mau ngako finga o ai ngai loa nei lo po au nesi fai pule Kako kanga ilo ai ai e masaula ikiki aku la ai kupe Kako kanga ilo ai ai e masaula ikiki aku la ai kupe Bye Samuelu O fia alu ai O lele fai fanya pano ka fia alu ai Foi mai Se foi mai E a meu penha paluca. Aleluia. Awo ko kifi akai. Ako ako su Mr. Malo Samuel. Hi. Mr. Pangpao. Ai o que le palo kailonga ko fangu pang I know kalango ai le lama singa olo ai ngai palo kai le pepe ale ko ai nga awe Samoa ai fai malu o fai ba ya fa ale atua lau fa ko fa la inga
ai ama malu Ke kau kala fo I maleava O ai lava o le a kulai O ia le nganga kofia mai le langi Sa alo alo I mai na umai lua mawa I o ngā kai kai Sa ia le vevesi ma le moi ko se si le kolonga pe alasi Pele file mui lua fionga o kai kai Le ai se au ngau ngei mea o aku I le langi O le kupu I lalo ngei ale fo meni ngā I le afi Awe se u o le mangu ai sila sila ngei I le ngalu Ngā o singa wha a kulu kulu aku a mista whangu whangu Ia kako makala O sa kaminga e sau e whaleanga O langa misio nga sau e pue o e whasi Olo ia whala Te angelo ao le afia o ka ua foi wali umalalach Alofa anga e mamori aku I le ngei pese Malia fingua pe aia se sasi fo I ua sala Na fo mai I pua a awe ke kongia I se maa Awe Ta moa se awe ia e ke kau ke la Ke aka fo ye fasanga mai songa faya Pele lava lo wingoa e ui lava o I kamai e ai o kamanga o ngā whapikoa e ui lava o I kamai e ai o kamanga o ngā whapikoa a koa I a Samuelu wha mole mole whasiloa Hi everything. Ia. Manguia kele lava lo walo aku Samoa ia I lau paloka. I ngi kau sanga. Ia fai malu o faiva. La mako ka pua. Manguia vang fai lua. Manguia o kai ka. Ia mawal file mu maliko a mai le tua. Mr. Fangpa. Dia lalak. It's a good one to make a TikTok. It's good for TikTok. Kele aku ole lalo langi. Kamau ai ngā mawhe I lafi. Kele fo ia kumu papalangi Si kaili e fesui ai Ai sili ai o e la upele Longa kumu e Samoa So se mea o ke felele ai ai E pele lava lo ingoa E kele a kumu o le lalo langi Kamau ai ngā mawhe I lafi Ele foi a kumua papalangi Si kaili e fesui ai Ai sili ai o e la upele No aku Samoa So se kafa o ke lele ai ai E pele lava lo ingoa
koe koe nge o mianga Whaakau ulau palokanga Samoa e malau whaaukanga Mga kure whaao lakanga Whai malu pea o whaiva Ole a oku i aku le muri papanga Le ai se ao ngā o ngei fuafuanga Ai kumu ai kangu malala Ua koe koe ngei o mianga Whaakau ulau palokanga Samoa e malau whaukanga Mga kure whaao lakanga Whai mamalu pea ngai o kou whaiva Ole a uku i aku le muri papanga Le ai se ao ngā o ngei fuafuanga Ai kumu ai kangu malala Samoa ia fea lo fani maua lona pi le mu Oh, I never will forget you Samoa ele malo atu Ia mana tu pela feka lainga Jesus Samoa ia fea lo fangi maua lona le mu Mana kua pela feka lainga Jesus Samoa ia fea lo fangi maua lona file mu Samoa ia fea lo fangi maua lona file mu Manuia lau palo ta Samoa lo uatunu. Yep. Ia ore nā Samoa sa o tau whawhawhonga mai I le taimi o tuanai ia sa whatasi mai ia le susunga I a David Fanene ia ua tu ua nei o le tato por kalami le nei taimi o na whi au mga ruenga. Ai mamoli atu le whaf tai tere lava I pāanga le mawhai o na mafuta mai le nei tu la fiafi. O le tato por kalami le nā mo le nei taimi ia wha manuia le tua ia ti o tau umalava mai le siwhawhonga o le tai au fau Samuelu Matafeo Danny Budget, Annalisa Matafeo, Malmamalu, Malpaia lau tele o le siu fonga le tai au fau, ia manuia lau whasau saunga, so I fua Samoa, ma ia manuia le tā penanga o le vai aso paia. So I fua, ma ia manuia. O le a tātou o na whai u le talo, ai le te uina o le tātou nei, studio mo le temi, tātou talo. Le tualo mātou ta māpaia, wo o mai o le tūnao le ate te a matau mawai. Mātou te wala au I la wafio. Wani upu la wha le fitau I la whafonganga, wha mangaru mai I ate I mātou. Ave mātou I o mātou a inga wha manuia I whale te tasi. Wha manuia le lano langi a toa, popo ngam whaing tāo lo whawhengai mai a tō. Ia lo whangia I la wafio, tai I la wafio. O le nganga o le tino ma le malo si maleola. Pui la wafio I la tu la sanga. Mamau ese mai ate I la tō o whawhitauli o mai mangasi ngase.
A vese mai o le fili ia te i lātou te le ngā whātia le malosi. Ai fōa i la ua fio le manosi ia te i lātou, o whaonga ina la ua fio le fili, a wāre fo i atu le vi inga ia te oe. Le tualo mātou ta māpa ia. O le nei tū la fiafi, mātou ti ole ma wala a watu i la ua fio ia Yesu Kiriso. E ui atu ai le vi inga ia te oe lo mātou atu ai wha lava. Amene. Ia soe fua ma ia manuia Samoa.